Vhafunzi Vho Mantsha Friday ndo vhuya futhi na mulaedza wa maanḓa manzhi nga maanḓa. Ndi khou ri vhasidzana, munna a vhuya a thoma u ita tshelede ni songo thoma naye murahu, a nga si tsha ita zwa lufuno. Munna a vhuya a thoma u ita tshelede ha tsha ita zwa lufuno na muthu ane ha ngo vha naye a si na tshelede. Khori vhasidzana riṋe a ri tsha tou shuma nga lunako ano maḓuvha, ngori ni zwi ḓivha uri musidzana u tou naka luthihi fhedzi, zwezwiḽa ni kha ḓi tou mu ṱoḓa na vhuya na rwesai u vha a songo tsha naka. Mara arali mbilu yawe yo naka, hoyo musidzana u ḓo dzula a tshi bva phanḓa. Mavhengele one side, mi ya vha na this side. Ndi khou nyanga ni vhudza uri mini vhasidzana, tshiḓela tsha musidzana tshi funa munna ngori u na tshelede.